Ah, sokko bolong. Ko purani gurutta to panritae mupattamaki atikku nasaba teppe, amanu, tello manu, kudokoni nasaba paddoko ulaweng, sokko ridi. Kudokoi. Magi na ulaweng waddokokang, bettuanna ada, lebbi masoli iyanu ridokoe, na paddokoe. Jadi masoli teppe'e, na ulawengnge. Makkokkoe ulaweng kupake doko iyaro teppe'e. Lino kupake jagai agamae. Kalamanna cappu waramparakku, nakujagai agamae. Iyanaro risu riaseng, "Watujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum." Waramparang nennia nyawa napake jagai teppe'na. Ah, ku makkoniro batena makkateka, aja lalo engka melo ganggui. Apa wale to matengengnge, makanya menampilkan sokko cella, pertanda berani. Di seddena ro sokko pute, bettuanna, ku makkoniro bate makkateka, macakka maputeni attuo-tuotta lino akhera. Accana ro to riolo ro bettuangi. Tole na dimunri tegi addese'na. Angngajiangngi dolo, tegai daseng syariat, tegai daseng syiar, tegai daseng ngade. Jadi dipannessai dolo bicarae, mabbicara aga ki ka. Iya ko mabbicara syariat ki, musti kegi ae dallelena. Contohna, disyariatkan menyembelih hewan kurban hari raya Idul Kurban. Siddi sapi disyariatkan tujuh orang. Tegi addese'na, bukan addese'e. Bukhari ka, Muslim, At-Tirmizi, An-Nasai, Abu Daud, Ahmad, Ibnu Majah, bukan ni. Ah, engka addese'na. Al-Baqarah bisab'in. Untuk satu ekor sapi, tujuh orang. Nah, manessani, ya rasa syariat. Ya. Mattawafaki, maka pitu. Tegi dallelena, engka he, ya rasa syariat. Ku syariat, isappa dallelena. Nekia ku syiar, laisi. Syiar. Aga se syiar, promosi. Iyana jake ridi, berarti promosi Golkar. Iyana cella promosi PDI. Iya ku biru-biru, promosi PAN. Ku cure lebba Nigeria. Ini contoh. Bendera pute nataro to dolo bolana. Syiar asenna iyaro. Aja kisappai, tega ro monro addese'na ku engka to mate na bendera pute. De gaga addese'na, tapi mancaji tradisi ni, kesepakatan ni dari dulu. Nappanna engka bendera pute, sikobbi tauwe, iga mate koron. Iga mate. Kega engka kutu sulu-sulu engka uta bendera pute. Berarti iyaro bendera pute syiar promosi kematian. Iga mate korang, naseng anu mate. Ambo tuo. Contoh mi, tania ambo tuo koe, lai to. Ya ku janur kuning, janur kuning dolo bolana tau, janur kuning, lamming, syiar iyaro. Promosi. Promosi aga? Pertanda aga ku janur kuning? Botting. Iga botting kurang? Tau ita janur kuning. Si anu botting, nenene sangkala botting si. Contoh. Baju toga, baju toga. Syiar promosi wisuda. Tau bawa panteng, sokko, tello. Itu syiar. Syiar aga? Woi, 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 masih aga mammaudu? Naseng Nurut Tijarah, Pasar Sentral Lama Bone. Naisseni tau, iyaro syiar. Aga ki sape addese'na, de gaga addese'na. Patania syariat. Ya ku syariat, ya ku tanangi addese'na, ya ku tanangi ayatna. Dena musti ayat, haddese. Padena ya maneng ya tu dalele, dena ya maneng masalae, engka maneng ko di ayat e. So, saya tidak mau kalau tidak ada ayatnya. Jadi, pokoknya kalau tidak ada dalam Al-Quran, saya tidak mau. Karena itu Al-Quran sudah sempurna. La haula wala quwata illa billah. Aja pole musyahada, apa de gaga syahada ko di Al-Quran ni? Masa tidak ada dua kalimat syahadat dalam Al-Quran? Pernah kurasa kubaca, pasti salah rasa. De gaga lapalna asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar, de gaga di Quran, de gaga. Tette siaga ni kah? Lepa wita ko he 20 menit. Nah, lebih ni. Kero he. Maksimal 20 menit. Kau kan ero? Magai. De nalaku ye. Nah, berarti kita pakai undang-undang baru. Kita rugi kita maksimal 20 menit. Nah, saya lanjut. Saya lanjut ke waktu itu. Lanjut. Jadi syariat, syiar, adat. Ku syiar, aja tu makkutana hadis, ku syariat, tanai dalelena. Iyaro dalele de musti ayat. Apa de na yamaneng masalah engka maneng ayatna. Dua kalimat syahadat, de gaga ayatna. Tapi ko sejak dese dilolongang. Engka to de to di ayat e. De' toi ko addese e. Pekko kan pale? Oh, di kias e. Contohna, mappassu sekke pittara berre. Kegi ayatna. De' gaga. Hadisna kegi, de' to gaga. Yang ada mengeluarkan zakat fitrah gandum. Makkeda akkalengnge, iyaro gandum makanan pokok. Nakko Bone tania gandum makanan pokokna. Aga pale? Berre. Berre dipassu. Ro. De' tellu ni ro dallele. Ayat, hadis, kias. Maderri depa ye, tambai si ijma. Ijma itu adalah kebulatan pendapat para ulama. Pada-padanna ri wettunna corona kemarin. Ya, tahun lalu. Massumpajang tauwe liwa longganna. Kada kategani ro manna punya massappa aje. Pak monrang ka, rangka aga ko ditemu dapi, pak tasseddi meter nappa singka didi. Pangka to tau tu. Iya pa na, napaja sappa ya je, takku nadapi. Magele-gele apa ya usah diku. Digettu-gettu ya jeku. Ko digettu jeku, kurende si serapekken ya jeku, alena nasappa mettu. Rangka pada ni agae. Ora ka massumpajang ka, weh, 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 weh. Manengka weh. Musappa jeta. Nasengka musti rapat, Pak, bersentuhan kaki dengan kaki, pundak dengan pundak, supaya de' nattama setangnge, Pak. Sirape ni, sirape ni. Iyo, de' nattama koi, tapi jawana si parangkamu mola. Apa liwa loanna. Oh. Jadi biasa aja na waseng. Ah, wettunna corona mabela jiji e. Tapi sepakat ulama boleh. Apa de' taurangi nakennaki virus. Aro, iya riaseng ijma. Dua ni, syariat, syiar. Engka to biasa ngade, mallari ade i. Pada-padanna, narekko to mappabbotting la Ogi, liwa egana ade ko tu. Ega ladde ade. Iya ku de dipake songko recca sibawa baju bodo, samanna de tu makkiade. Pakeni songko recca, makkunrai pakeni baju bodo. Cuma lapisi supaya de nakaitanro bentuk-bentuk tubuh e. Iya. Aja tasappa tega dese'na, degaga dese'na. Iyaro ade, mallari ade ni. Nah, kongkani botting cinampe, iyaro abbenengnge itaroi kain pute. Aja tasappa dese'na, degaga dese'na. Nake mabbittuang makkeda enre no maina. Temmaka rio rennuku tarima kona. Enre no mai. Tapponi berre di toppo'na ulunna. Aja kisappa iro dese'na. Kega dese'na menaburi beras. Mattauki sappa dese'na tu de talolongeng. Pura kasiseng diundang ceramah nasihat pernikahan. Sekaligus doa. Jadi makkedana, melo doana, "Allahumma allif bainahuma kama allafta baina Adam wa Hawa." Bettuanna, "Oh Puang, pasiamekkangngi pappojinna iya dua bottingnge, turu pekkoga siame'na pappojinna Nabi Adam na bainena Hawa." Iyaro de loko rottuda. Celi-celi, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Maka tosi tauwe makkaming alena astagfirullah, astagfirullah. Iya sila melo doang alena sila toba astagfirullah. Sisenna puraka melo doanna nona tudang langsung maddeppe di sedeku. Langsung, "Ustaz." Aga. Sing itu tadi Ustaz baca doa. Kenapa kan disebut Nabi Adam? Kok maksudnya? Sengaga ka padonga tadi ada, "Allahumma allif bainahuma kama allafta baina Adam wa Hawa." Bettuanna, "Oh Puang, pasiamekkangngi pappojinna iya dua. Turu pekkoga siame'na pappojinna Adam na Hawa." Na semaga sih diteppui Adam sibawa Hawa, tawassul lah senna iyaro. Kada ka magi wae tawassul. Asa tidak, tidak boleh itu. Maunya itu, tidak usah sebut itu Nabi Adam. Kada ka elo-eloku, paya disuruh melo doang. Menengnge iko disuruh melo doang aja namu teppui, ya are disuruh. Dene sebali ni, dene sebali. Meddai, mausse. Cinampa lisu si. Maka siki, sing itu juga. Mestinya ustaz sebagai muballigh, penceramah, ceramahkan itu bahwa tidak boleh menaburi beras. Mubasir itu. Dan mubasir itu bersaudara setan. Iko napauangi kada mubasir. Nana pepe ko nana bola. Asalkan kita muballigh, muballigh itu menyampaikan yang hak. Maka ada kaya dia sampai apa tanya mubasir ya. Semasa muka mubasir. Nana biar bere. Taburi begini. Nabbea. Kadang-kadang nabbea iyaro nakkigunangi. Tambah bingung nih. Iko muasengi nabbeang apa seddi mupaham. Makkeda, fungsi beras dimakan, iya miro muisseng. Ini maega fungsi beras selain dimakan, dipakai toi taburi kung kabotting. Kada senero, beda kada senna patania syariat, iyaro yaseng ade. Nake mabbittuangngi, enre no maina, enre ko mai. Eke aja natinromi mupongang. Apa elo tu manre berre benemu. Aggalukko. Addarekko, dangkakko, aro manana. Tania mubassir. Ah, tidak mubassir itu. Ah, mappakere-kere to tau iya. Mubassir itu. Ada, weh, weh, weh. Justru bapak itu pelaku mubassir. Bapak itu pelaku mubassir. Terus kenapa saya mubassir? Kada kaite seke wajummu. Tellu koccikanna. Dua diawa, seddi diase, napa seddi mupaseppiki polopeng. Jadi ero duae lega bawang ni. Mubassir iyaro. Kasi kode culinna he. Aga gunana ye, pacappu kaing ye, mubassir ye. Deni semmet, magi lo mupako. Iyaro ada. Nah, lettuki menre desa bola, ade'na la Ogi. Langsung ki dipakkatenni dolo dirakkiangngi. Ya makkoro iya. Istri saya juga Bone, katenni. Katenni ka. Aga bettuanna? Kosong itu rakkiangnge. Iya, ko tu tanggung jawab ni serri. Jaki tinro mi mupongang. Ro. Pura de katenni, tudani langsung ki diriwa. Niga riwaki matuatta. Bettuanna, we, issengngi alemu Amirullah Amri. Uriwako makkokoe, mabbittuangngi resmi no mancaji anak ko di bolae. Tapi anak manettu asenna. Iya anakku mufubaine, anakku memang iya jajiangngi. Iko anak manettu ko makkokoe. Na iya anake, baja sangadi kucairiko, kunokoko, mua dada Makassara, ja'na musalai bolae, apa cai'na mua tomatoae ri anakna. Na iya tomatoae ko macai ko ele'i, narakani paimeng anakna kurawi. Aro. Iyanaro ririwaki. Iya botting roane, matti to ade, engka ketu diaggeno tu, didoko kai pute. Iya tu lise'na tu, engka ko tu, dacculi pammuttu. Bukai. Mana, bukai, oh, dacculi pammuttu. Mabbittu toi, makkeda, "Oe, matuakku." Oe, halo, halo, halo. Halo. Nah, muni si, lanjut si. Abitol keda, "Oe, matuakku, mau munoko ka, mucairi ka, ada-ada Makassara, de maku tersinggung. Apa iya dacculi kutiwi, iya dacculi pammuttu mi." Gitu. Wah, agak paham. Ah, iya biasa ada, aja tulis sampai ada na de gaga. Jadi dena iya maneng masalah itu musti haddese ayat. Dena rungka dese na makkedani bid'ah, napattamani tadi neraka, baga tasi salah-salah itu. Ah, kemudian dena iya maneng tu gau'na Nabitta musti dicontoh. Engka tau tu mappidato kan, saudara-saudara, Rasul itu adalah uswatun hasanah, contoh teladan yang baik, maka musti dicontoh Rasulullah. Apa yang dilakukan Rasul, contoh. Yang tidak dilakukan Rasul, jangan lakukan. Wah, acca pakai. Apa yang dilakukan Rasul, nasa contohi. Abbainena 13. Ya, Nabitta 13 bainena. Khadijah, Sauda, Ummu Kalsum, Ummu Salamah. Mega ladde bainena Nabitta. 13. Magi loki contoh ro. Apa mulai ro bingung? Iya tu gau'na Nabitta, ampena Nabitta, gau'na Nabitta, panggaukanna Nabitta, bicaranna Nabitta, mekko'na Nabitta, sunnah maneng iyaro, memang sunnah. Sabab ma nuqila anin Nabi sallallahu alaihi wasallam min qaulin au fi'lin au takririn au hammiyatin. Apa yang dinukilkan dari Rasulullah, bersumber dari Rasulullah, itu adalah sunnah. Bicaranna Nabitta sunnah. Gau'na Nabitta sunnah. Diamnya Rasulullah mekko'na sunnah. Cita-citana Rasulullah sunnah. Cita-citanya contohna. La in baqitu ila qabilin la asumanna tasi'ah. Mennengetto mupa tau paimeng, meloka mappuasangi tanggal 9 Muharram. Sisenna de nadapi ni, idi pigau'i, iyaro sunnah hammiyah asenna. Ku gau'na Nabitta diasengi sunnah fi'liyah asenna. Ku bicaranna Nabitta riasengi sunnah qauliyah. Ku mekko'na Nabitta riasengi sunnah takririyah. Nakia de'na iya maneng sunnae musti dipigau. Engka to sunnah tapi harangi ri seseta. Harangi. Contohna mabbaine 13. Iya ku idi angkena meppa. Seddi lagi nasiladdeki. Bu, ibu. Akkeda ibu, cobani. Cobani se sunnah. Tadiana tu sunnah, Pak, ku sunnah bakka dua ko. Aku baca ro, makkeda semua perempuan kikir. Ah, gak katana ya semua perempuan kikir. Ternyata, oh, iyaro najello'na, ku purani mallakkai, de nelo nattawa-tawa. Alena melo sengengi. Nah, cocok, Bu? Cocok. Makanya itu makkunrai rata-rata peccemburu. Namo benena Nabitta peccemburu tu, Pak. Iyaro Siti Aisyah, maderri ku tangnga benni, nasappai lakkainna di sede. Udah gaga, langsung moto. Kegi lau ye? Naita di tempat sumpajanna, itu gaga. Kegi lau ye? Tudani Pangulutta Aisyah natajeng Nabitta. Kega si lau ye? Begitu masuk, dari mana Rasul? Jadi pole, sepole ka siarai kuburu'na Khadijah. Wengngerangngi. Makkeda Pangulutta Aisyah, "Nangka ka ko ri seddeta." Aga bettuanna ro cemburu to? "Nangka ka ko ri seddeta, manengka lokka ki koro? Nangka ka ko ri seddeta." Jadi iya tu paling makkunraie. To mate lagi nana cemburui mupa. Apalagi ku tau tuo. To mate lagi nacemburui. Apalagi ku tau tuo. Tapi ku cemburu beneta, Pak, normal tu normal. Normal. Tapi aja tosi natalliwa-liwa wae bateta maccemburu. Mo HP-na lakkainna naparessa maneng WA-na. Maneng ka iyaro kiparessa, de na wedding. De na wedding. Engkana lakkai, naisseng memeng ni kapang, nasaba paressa meng matu HP-ku. Iyaro canrinna ro, nasambei asenna. Nama samaran. Noki ni koro, Kapolsek. Kapolsek. Kapolsek noki, padahal canrinna. Nah, natala ni HP-na. Natala, muni HP-na. Didididing, didididing, didididing. Iyaro benena silalonna pura mebbu kopi. Halo, halo. Ai, macet sih. Angkenna deh. Satu, satu, satu. Lanjut lagi. Silalonna de bura kopi. Iyaro HP-na ro, seddena ni ro kopi de burangi. Muni HP-na. Didididing, didididing, didididing. Iyaro lakkai cemmei di laleng di kamar mandi. Benena male HP. Kapolsek. Oh, bahaya ya Kapolsek. Taro lisu. De nakkai Pak Kapolsek. Muni sih. Dididing, dididing. Wah, Kapolsek. Enggak dah. Kenapa muni sih? Dididing, dididing. Nakka, sepenting ladde Kapolsek ya, gak ngare. Gak ngare. Napencet namo, masa dari oloi. Halo sayang. Jadi ndak sayang kita ketemu? Makkeda benena. Weh, tania Kapolsek iya. Langsung benena napano iyaro HP di kopinna. Alemme ko. Masuk di lakkaina pole di kamar mandi. Mana, mana? Masadong kali HP-ku. Sengkero ya. Kapolsek nu malemme. Elo mupa ko belle-belle. Belle. Tapi makkoe, Bu, aja na idi jagai lakkaitta. Aja na idi, de ki ulle jagaiwi. Ko kena pale, abbereangi ri Puang Allah Taala. Nah, bereangi ri Puang Allah Taala. Ya ku masui, baca di salam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Oh Puang, suamiku keluar dalam keadaan sehat walafiat. Palisuang, Puang, dalam keadaan sehat walafiat. Makkoro. Nah, di saat berhubungan terasa nikmat, ilo dua siki, sabab makkeda Puang Allah Taala, ingerang ri wettumu manyameng, ingerang ri wettumu masusa. Koni lo mello doa makkeda, "Oh Puang, pancajiang lakkaiku tuli manyameng nyawana sibawa dia." Turu pekkoga nyamenna pappineddinna makkukue. Makkoro, pada mapparessa HP. Oh, lo menre tekananna iye. Iyaro Nabitta. Oh, iya, Pak Ustaz, iya, Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan kamu ngampara di minum tettoka. Engka pura goraika. Ustaz, tidak boleh minum berdiri. Ada hadisnya. Makkeda ka tau de to gaga Pancasila. Pancasila masa lagu raika. Jadi makkeda ka, apa hadisnya? Saya juga tidak tahu, yang penting ada hadisnya. Makkeda ka, saya hafal hadisnya. Saya guru hadis. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yashraba rajulun qa'iman. Rawahu Muslim, hadis sahih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang seseorang minum berdiri. Segitulah hadisnya, Ustaz. Kenapa Ustaz berdiri? Karena saya tahu tidak semua larangan itu adalah haram. Tidak semua perintah itu adalah wajib. Tidak semua larangan itu haram. Tidak semua perintah itu wajib. Bagaimana bisa tahu? Lebih bagus nyantri dulu di pesantren baru suka nantang. Jadi itu larangan minum berdiri bukan haram, sebaiknya duduk. Tapi kuno sika tu dana pamenre koe paro-parompai. Tapi cegang minum tetap bawang. Tapi saya baca di kitab Syama'il Muhammadiyah, Syama'il Al-Muhammadiyah. Di situ Rasul minum duduk kecuali minum air Zamzam. Beda sih. Jadi de na iya maneng larangan itu haram, de to na iya maneng perintah wajib. Mandi sebelum Jumat, perintah tuh, Pak. Ghassala yugassilu, igsilu, fi'lun amr, perintah. Igsilu qabla al-jum'ah, mandilah engkau sebelum Jumat. Nah, de to cemme itu, Pak. Paling kecemme kita tette 7. Padahal mustina iya pa to cemme kira-kira tette 11 mandi pakai parfum, ambil pakaian, baru pergi Jumatan. Perintah tapi de' nawajib. Larangan nakia de' naharam. Gimana lo dia gurui? Ampena Nabitta de' na yamana diikuti. Kato haram pada-padanna mabbaine lewat empat. Nabitta halala, jadi haram. Nah, agapi Nabitta weddingngi napakawingngi de. Purapi napakawing, nappa makkeda, "Lokkano mujempui bainemu, pauangngi abbana." Makkeda, "Purano kunikahkan sibawa anakna, lokkano. Selengngekka ko di abbana, selengngekka. Lokkano jempui." Nabitta halalai, idi de' nawedding, haram. La nikaha illa biwaliyin wa syahidain adl. Tidak ada nikah kecuali dengan wali dan dua saksi yang adil. Tapi dua saksi itu Imam Syafi'i. Kalau Ahmad bin Hambal boleh satu. Tuh. Ustaz, iyaro gare jandae, mo de' gaga wallinna. Iya, kasi pattareka ko makoro. Sengkamu angkalinga naseng jandae na walli alena. Jadi wedding moro sipadduana. Kasolang loppo iye. Pekko ga pale ro jandae na walli alena. Iyaro walli bermakna kuasa. Wali kelas menguasai kelas. Wali kota menguasai kota. Macet sih. Mewali dirinya, berarti nakuasai dirinya. Bettuanna de' nawedding ripassa. Beda narekko anak gadis. Anak gadis de' nawalli alena, wedding dipaksa. Ya ku janda de' nawedding. Ena, maittano janda, engka massuro ko elo muku ga? Weh, siaga, siaga. Siaga. Elo kadolo manu anakku. Ya ku baraja-raja ni, ero, ja mupassai. Apa nawalli alena. Bukan berarti boleh dinikahkan tanpa orang tuanya. De' nassa. Musti engka pi bapakna nasabna. Mate di bapakna, suro-suro muruanena, latona. Ini pada ceng pati mapahang. Ceng. Nabitta ulangi lisu. Nabitta weddingngi napabbaine ta purapi na, napakawing, nappa makkeda jempuni bene. Lalu jempui. Kui de' nawedding halangi, Pak. Nah, kemudian Nabitta, "Denre, lokka massara kuburu, tengnga benni sebelum subuh, calalena." Aja toki contoh dulu. Jadi contoh ini. Nabitta, iya pa nassara kuburu, ku melo tama subuh. Apa calalena? Mulai contoh ro? Wenni Juma mate lampu bosi-bosi. Apa kau dikala-kala? Apa cuma beda assalamu, lupa pampir. De'na mana najamai Nabitta, dijama to. Saisami. Saisami. Pura kasedi wettu tanai ro gurutta ro, tapi bicara Mi'raj. Biasa nappidatokang tu pappidatoe. Wettunna lettu'na Nabitta ri Mekka ditanai, naseng, "Ya Muhammad, kupole ko memang di Aqsa di Palestin, aga tanrana?" Naseng, "Engka tu padangkang Arab, siruntu'ka. Wala waena. Denisseng kaliga male waena. Kulettu di matu di Mekka tanaingi, makkeda iga di pallawangemmu, engka gaga lennye waena." Satu, muni sih. Malah tau wettu ya sedih. Bettuanna Nabitta magi nala waena tau waena de' nillaui. Ya kan? Kadang-kadang guru, magi Nabitta mo nala waena tau waena de' nillaui. Wasa de' nawedding diala gaganna tau waena, Nabitta nala waena tau itu de' nalli. Makkeda gurutta, bettuangngi sai sero, laulaka, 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 lama khalaqtul aflaka. Aga jello'na. Seandainya bukan karena engkau, ya Muhammad, kata Allah, aku tidak menciptakan langit bumi beserta isinya, tapi karena engkau appunnangemmu. Sedalolongan itu pada jawabanna, mau de' nillaui, palena punna. Mappada to tomatoae, umattama ri bolana anakna, jagaki lau kalau ki manre anre bawanni. Nah, ini punna. Eloki minung, inungni, jalaki permisi. Bolana anakta. Apa iya tu anake? Anta wa maluka li, wah. Pada oto iya tu lima tilalang. Jadi idi anake, anta wa maluka li abika. Engkau dan hartamu miliknya orang tuamu. Aro? Miliknya. Bahkan iya tu tomatoae, Pak, tomatoae. Mo purani nareng anakna. Tapi kere-kerengngi, nala pa lisu, halala. Iya tu otoe, alani, alani, iko punna oto itu. Pak Prono mabbaine. Nah, tini lagi bulan motor. Tapi baca sangadi. Oh, ceddepi, melo tona papisau. Pura nareng moto anakna, tapi kere-kerengngi. Kere-kerengngi, nala pa lisu, halala. Halala. Magi nala, alena punna to. Mappada toro Nabitta, jadi motoro nala waena inungngi alena punna. Tomatoae nala manre ri bolana anakna, alena punna. Pura ko lagi nareng oto nala lisu pakere-kerengi hallala. Jadi aro idi anak e aja lalo engka mappakere-kereng. Apa jaki nalai. Itu. Terakhir, pattu-pattu tonu. De, maitta memang nama pidato. Iyaro surona Puang Allah Ta'ala, temmaka sabbara'na, liwa sabbara'na. Apa ku mompo tu sabbarakeng, iyanaro dicontoro, de to sisala-sala, pa madeceng sisompungang, pa sabbaraki. Iya, ko siruntuki pada macai, kan putus silaturahim. Jadi ku macai seddi, mekkoki seddi, matu pasti nappa dibicara, disappa iro. Kalau masih bisa diperbaiki, perbaiki. Itu menderita sisala-sala, wae ko maddibole tempoi ri watakkale, na aga lo ditempoang. Aga lo ditempoang, Pak? Aga. Aga, pangka, pensiunki matu. Kegang kita itu pensiun. Jadi mongka pangka, biasa-biasai nawaseng. Biasai na. Pakalebbi toi tau, tuli macawaki. Palena biasa pileki tu. Contoh mi. Yo, contoh. Pensiunki matu. Aga, asugireng, iga malakki asugireng, naweloki matempo. Pinrengi miki Puang itu. Jangan tu matempo. Sugiki, mungkin sugiki di Bone, tapi masuki di daerah lainnya, deto. Pada kalaki tau. Pak seddi mi otota, tau dua otota. Dua otota, tau tellu, nakala siki. Tellu otota, nakala mopa ki pabbalu otoi. Jadi, aga melo tatempoang. Idi ibu-ibu e, jangan tuli carita ta kekuranganna, makkeda bajunna anu makko, makko. Jani sedde pa pakeanna wita nora, lihat pale baju nappa sambeang. Iya mupake. Iyaro mucarita tau, de topa mulliangi baju, tambah mi dosata. Silpon dengan kita mau cantik ki. Cantik mupa gitu, tunggu tanggal mainnya. Ih, cantik pada perawatan mupa gitu. 40 tahun lari no. Tapi ko dirapi ni 72. Lo kan isi kema cammi kita tanjata. Namo alena kere-kere tommi tetappa. Alena lagi kere-kereng. Aga pi melo cantik ka masih tellu mani isi. Dua leda, seddi melo taddenne. Kemana masana? Aga kejagoan. Pak Guru mencaki riolo. Bettu culena. Udah nak guru sigajang ri laleng lipa riolo. Tapi makkokkoe stroke ni. Dulu memang mencak kira-kira ko stroke. Jadi, jani gaga matempo, jani sipakalebbi, sipakatau. Punyai prinsip bahwa kesusahanmu adalah, halo, halo. Kesusahanmu adalah kesedihanku. Kesenanganmu adalah senyumku, karena di hatiku ada kamu. Sekian dan demikian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.